Atsikana amalioperanji banja kodi munayamba mwazifunsapo funso limeneli. Ambiritu amathogenza ngati atsikana ndapena mangogundika ndi zinthuzi komatu ayi nawonso amakhala ndi mantha ambiri akukana kukalowa mbanja chifukwa cha mantha amenewo ali nawo. Ndi atsikana ali kwambiri ndi zifukwa 5 zomwe zimawapangitsa mmene mucho yambirira timachitchula kuti modern and lifestyle influences, makono mmene zinthu zasinthira, mmene zinthu zikuyendera, komanso relationship dynamics zokapezeka mbanjamo, komanso social and cultural pressures, anthu amene atizungulira m'masocietyzimu, m'makukamu, m'makwalalamu, komanso chikhalidwe chimabwera ndi pressure chimene nthawi zina chimatha kumpangisa mtsikana kuti abweze maganizo ake okalowa mbanja, komanso emotional and psychological factors, kaganizidweno psychologically komanso emotionally zimatha kumpangisa mtsikana kuti aope osakalowamo mbanjamo, komanso financial and stability concerns, nkhani zokhuzana ndi chuma, ndalama ndizomwe zimatha kumpangisa mtsikana kuti bora mbanja msakalowemo. Ndemo sataya nthawi tiyambe ndi chinthu choyambirira modern and lifestyle influences. Dziko linasintha mmene makolo athu mabanja awo analili ndi mmene mabanja alili masiku ano. Nthawi ya makolo athu mkazi amatha kukalowa mbanja kuti akangotchedwa misizi wakuti, amatha kukhala onse ali ndi mkeka chabe ongogonerapo mapoto awo awiri basi, life ndikuyambira pamenepo. Pomwe masiku ano zinthu zinasintha chifukwa azimayi akuti amafuna amakhala ndi desire to build themselves first. Azimayi masiku ano amatha kukhala ndi kumbokumbo kuti amwene ndizipange kaye build ndekha kaye ndisanakalowe mbanja, zinthu zimene kale kunalibeko. Komano azikazi amakono masiku ano kumakhala nazo ndiphunzire kaye ndipeze degree, ani makolo analowererapo tifuna mwana wathu aphunzire kaye. Si mawu achilendo, masiku ano tikumamva kwambiri makolo akumuuza mwamuna usasokonezere tsogolo la mwana wathu ndi zina zambiri. So ichichiso ndi chimene chimapangisa atsikana kuti aziopa kukalowa mbanja. So amafuna nkhani zokhuzana ndi maphunziro, kaya zokhuzana ndi career, ndizayambeka ntchito, kaya personal growth, growth ya iwowa inake mmene akuonera. Komanso chimene chimapangisa china kuopa kukalowa mbanja mwana wa mtsikana ndi chimene influence yochokera kwa ma friends amene ali single kapena akupanga enjoy independence. Pali mawu ena aketo amene amanena kuti mwamuna akapeza ndalama khumbo lake loyambirira amaganizira kuti ndikadye ndi banja langa olo ndingadye ndi ndani ndalama izi. Pomwe mzimayi akapeza ndalama khumbo lake loyambirira limakhala kuti ndikhale ndekha, ndalama izi nditani ndidye ndekha. Natural yake ndi imeneyoyo, ndi mmene zinthu zizilili. So nthawi zambiri mzimayi akananji alandira influence yochokera kwa azinzake amene ali mamisi independent, zimampangisa kuti banja lichatika ndikhomerera izizi ndipange kaye zimenezi. Komanso chinthu china chimene chimampangisa mtsikana kuti aziopa kukalowa mbanja ndi negative stories about marriage, nkhani zoyipa zokhuzana mabanja. So zochokera kwa azinzawo kapena zochokera ma social media masiku ano ambiri akumakamba zoyipa zokhuzana mbanja, inenso nsakalowe ndikakatheka kukumana ndi mavuto ngati omwewo. Ndikuloweseni ku chinthu cha number 2 chomwe chimampangisa mtsikana kapena kuti mzimayi kuti aziopa kukalowa mbanja ndicho relationship dynamics. Mbanja mujatu timanena kuti lack of trust in men due to past experiences or what they see around them. Azimayi azimene akuona amakhala ndi ma trust issues, osakhulupirira amuna. Kachiwa kaja amuna ndi agalu chani, amuna onse nchimozimozi potengera ndi past experience. Ena ake anakhumudwitsapo, analumitsapo chakuda, or akuona sister wawo akuvutika, akuona anti yawo akuvutika ndi amuna awo, ndeyonso akuona ngati ndi chimozimozi akakalowa mbanja. Komanso nthawi zina amakhala mati fear of ending up with unfaithful or emotionally unavailable man. Kukhala ndi mantha kuti mwina ndikakwatirana ndi mwamuna amene ali unfaithful, osakhulupirika, wachimasomaso, or amene sazikalabadiranso za ine. Ndi amakhala ndi ma worries kunkhani za compatibility, ma roles aja si type yanga ndi zina zambiri, mwina sitikagwirizana kunkhani za ma roles, or mwina ma long term commitments sitikafanana, ndiye bora ndisakalowemo kaye mbanjamo ndizitolere kaye. Chinthu cha number 3 ndicho financial and stability concerns, nkhani zokhuzana ndi chuma izi. Nde amaona kuti mwina ndikakwatira mwamuna amene sali financially stable. Ichi ndi chipinjo chimene amuna amakhala nacho. Mkazi akakuvumira banja amakhala waona kuti ndalama uzikazipeza ndi iweyo osati iyeyo, and izizi ndi mmene naturally zinthu zake zilili. So amaopa kuti mwina mwamuna amene ndikakakwatiriwe naye akhala opanda ndalama, ndese ndizikasangalala or zinthu sizikayenda. Komanso amakhala kuopa timati becoming financially dependent, ndizikaoneka ngati ndikumudalira mwamunayo pa chinthu china chilichonse, ndiye pachifukwa chimenecho ofunika ndisakalowe mbanja kaye. Ndiye ena amakhala ndi pressure to
secure her own career or business first. Ineyo ndipeze kaye business komanso ndikhale munthu wa business eti kaya wapa ntchito kaye ozidalira kaye pa nkhani za chuma izi za ndalama izi ndi ndisakalowe kaye m'banja. Komanso chinthu cha number 4 ndi emotional and psychological fears. Nawo atsikana atu amaopa psychologically komanso emotionally, and izi zimachitika chifukwa chiyani? Amakhala ndi mantha kuti mwina ndisankha olakwika, mwina ndisankha munthu amene azikandipanga cheat, and izi zimatengera mwina pa trauma, zinthu zimene iwo anadusana nazo kalepo mbuyo, ma heartbreaks, eti mwamuna wankhaza kaya ndi cheating ndi zina zambiri. So amakhala ndi mantha lokalowa m'banja. Komanso amakhala ndi fear of losing personal identity or dreams. Palazima yena amaona ngati kuti akalowa m'banja basi ndiye kuti mwamuna ndi amene azikandilamulira, and then I will lose my identity komanso I will lose my dreams because pakakhala munthu wina wake controlling me. Pachifukwa chimenechi chimapangitsa kuti asalowe m'banja. Komanso ena amakhala ndi ma-anxiety sokuti ma-marital responsibilities ndikachite kuwayamba too early like this. Udindo ndikabereke mwana ndizikayamwisa ndikakhale wa udindo mwakuti I think it's too early for me, ndibadikira kaye. Komanso chinthu china chimene chimapangitsa azimayi cha number 5 kuti azikhala ndi mantha okalowa m'banja ndi chimene timati social and cultural pressures. Anthu amene ifeyo atizungulira olo amene tikukhala nawo komanso chikhalidwe chathu ndiye kumakhala mantha waopa ma in-laws, anthu azilamu kayenda apongozi, kuti anthu amene azikapanga interfere m'banja langa or azikapanga control kwambiri m'banja langa, I'm not ready for those things. Izizo zimapangitsa mkazi kuti aziopa kukalowa m'banja. Komanso chinthu china timati pressure to look perfect or maintain certain standards. Azimayi amayembekezeredwa zambiri. Azimayi timayembekezeredwa akhale 100% asamala akwitse, azipanga china chilichonse molondola, and azikapanga zinthu motsatira ma standards ena ake. Ndi mzimayi amaziona kuti ineyo ndimene ndilili sindili that perfect mene anthu akuyembekezera yayi. Komano unfortunately society yathu ndimene imayembekezerera. So azimayi amakhalanso ndi mantha kumbali ngati imeneyi. Komanso fear of judgment if marriage fails. Mukazaonetsetsa or banja likatha, amene amanenedwa kwambiri, amene amalandira chionzo kwambiri amakhala mzimayi osati mwamuna. Or mwamuna apa amugwire kuchibwezi, mkazi agwidwenso kuchibwezi, amene amayaluka kwambiri amakhala mzimayi. So nthawi zina amakhala amaopa kuweruzidwa kwa mtundu ngati umene ngati banja lawo lingathe kupanga fail. Komanso nthawi zina amakhala mati conflicting expectations from family and society. Ma conflicts anthu zomuyembekezera zolakwika zochokera kwa anthu or ma families. Inu mwina mbanja mumapanga chiganizo china komano amayi ako akufuna kuti iwe upange zina, ndi munthu amakhala ndi mantha kuti izizi bora nine ndisakalowe m'banja. Ndi naipanga video iyi yokamba zimene zimapangitsa azimayi kuti aziopa kukalowa m'banja. Video yomwe inabwera before iyi inali yokamba zimene zimapangitsa anyamata nawo kuti aziopa kukalowa m'banja. Mutha kuioneranso mu comment section pansipa. And if you find this video helpful, please like it and share, and don't forget to follow our page for similar videos. Thank you very much for being there and watching, and see you in the next one.